Hello viewers, welcome again to yet another special edition of a program called Sierra Network Sports with me, Sila Kem Takabo. Sierra Network Sports na di only say we yu go gɛt difrɛn difrɛn sports disciplines dɛn na yu doorstep. Ɛn tide wi de witnɛs usay tri difrɛn sporting associations dɛn kam togɛda fɔ kam officially launch dɛn sports tide as di Sierra Leone Tug of War Association, Sierra Leone Mas Wrestling Association, and also Sierra Leone Kabaddi Association. Dɛn ɔl de ya tide, ɛn di director frɔm di Ministry of Sports kam officially launch am tide. So stay with me as wi go sho yu aw di process bin tan lɛk, ɛn also wi go sho yu difrɛn difrɛn activities dɛn we apin insay di launching, ɛn wi go du follow-up interviews. Hello, welcome to Sierra Network Sports. Yu go introduce yusɛf to viewers. Mi na Coach Sonny Johnson, Technical Director of Sierra Leone Tug of War, Mas Wrestling and President Sierra Leone Kabaddi Association and Technical Director Strongest Man Association. Ɛn wi si yu de presently na di Kallon Car Park, Aberdeen Beach. A wan yu tɛl viewers dɛn di event we de apin presently. Wɛl, di event we de apin na sɔntin lɛk launching demonstration. Wi de tray fɔ gred wi athletes dɛn tide. Na sɔntin lɛk demonstration, bɔt sɔm event dɛn de we i go kam pan sɔm smɔl competition. Bikɔs lɛk kabadi naw so, na sɔntin lɛk demonstration wi gɛt fɔ kam du. Bikɔs wi nɔ go ebul fɛt kabadi na ya, na sansan go ebul fɛt kabadi. Ya na hard grɔn fɔ wi fɔ fɛt kabadi. Lɛk tug of war naw so, wi go ebul drɔ we wi mek smɔl competition. Ɛn mas wrestling naw, wi dɔn go ebul du competition bak pan mas wrestling bikɔs wi gɛt tri international competition fɔ attend dis ia. Wi gɛt mas wrestling we wi gɛt fɔ go USA, di 3rd to di 5 na USA. We dɔn tug of war, wi gɛt fɔ go na Ireland frɔm di 18 to di 20 na Ireland. Ireland na tu tim, wan klɔb tim, wan senior, di national team. Na wi gɛt fɔ go Ireland. We dɔn yɛstade, wi jɔs gɛt information bak. Wi dɔn gɛt invitation we dɔn kam fɔ wi fɔ go China in December. Dis sem tug of war ya. So na dat mek wi de kam du di demonstration competition fɔ lɛ di wan pɔblik dɛn no se dɛn pipul ya dɛn de ɛn wi wɛl pripia fɔ go tek pat pan dis international competition. As recently, wi dɔn si usay plɛnti spɔt dɛn bin kam to a standstill because of the renovation of the Sierra Leone National Stadium, we na de most of dɛn difrɛn sporting activities dɛn ya bin de gɛt tɛm fɔ praktis. Ɛn naw yu dɔn mek mɛnshɔn se una de kam go into a competition. So aw prepared yu fil se di athlete dɛn bi fɔ go into dis competition? Wɛl, wi wɛl pripia. Nɛva maynd, yɛs, bikɔs wi bin de na, wi fil am ad. Wi de tek am ad naw bikɔs wi de fil am bikɔs stadium dɔn lɔk. Fɔ di pas 1 ia naw, stadium lɔk. Fɔ lɛ wi gɛt di athletes fɔ kam na bich. Lɛkɛ wi naw so na tri say wi de tren. Wan na bich, wi tren na Bombay Street, wi de tren na Peacekeeping Force Gym. Yu ɔndastand? Bikɔs de fɛn am difficult, di transportation, de fɛn am, bɔt nɛva maynd bikɔs di athletes dɛn, dɛn ɔl pripia fɔ go tek pat. Ɛni say we a kɔl trenin fɔ lɛ wi go du, dɛn ɔl de tɔn ɔp fɔ go du de bikɔs dɛn wan du sɔntin fɔ di kɔntri. So bifo wi lɛf yu, as una de kam go into dis competition naw, so us wɔd we yu go wan lɛf to Sierra Leoneans dɛn fɔ lɛ dɛnsɛf gɛt di fet in una se una kam, dɛn go yɛri gud nyuz? Wɛl, di wan we mi gɛt fɔ mi pɔblik, bikɔs ɔlman no udat na mi na di kɔntri. Ɛnitin we a put mi an pan, dɛn go mɔs si se kalu kalu nɔ de de. Ɛn a de mɔs tren athlete fɔ go tek pat fɔ di kɔntri, nɔto fɔ go participate nɔmɔ, na fɔ go tek pat fɔ di kɔntri. Ɛn if wi de fɔl shɔt pan da competition de sɛf, di wan dɛn we kɔl wi, dɛn fɔ rili no se Salon kam tek pat de. Bikɔs mi, a dɔn mek a mak na di wan ol wɔl bikɔs a dɔn did travul, bikɔs a jɔs kɔmɔt frɔm London. Dis las March, a bin de na UK, a go pan da tug of war championship na Northern Ireland, a jɔs kam. Yu no, a biliv se di athletes dɛn, wi dɔn tren dɛn naw fɔ go tek pat pan, ɛn a biliv se if wi go yanda, wi go mɔs du wɛl, bikɔs a fil am ad we a go na Northern Ireland in March, we na mi wan gɛt dɛn gi visa. Yu no, di wan ol tim, dɛn bigin gi di visa we dɔn, dɛn a nɔ no wetin kam, dɛn bigin kansul di bɔbɔ dɛn visa, bɔt a no se na sɔm hiccup we bin kam na on the line. So na mi, unfortunately, na mi na di onli pɔsin we bin go di visa de, ɛn na mi na di onli blak we go tek pat pan di world championship de. Dat na in gi di opportunity naw fɔ lɛ dɛn bigin sɛn information dɛn fɔ wi. So a biliv se a fil am bikɔs we dɛn de tek pat, so mi kɔntri nɔ go tek pat. A biliv se if wi bin de yanda, a fɔ mɔs kɛr sɔntin fɔ di kɔntri. Bɔt a biliv se we wi de kam go so, a biliv se di kɔntri, dɛn no wetin a capable of doing. Dɛn no wetin a kin du. So a nɔ gɛt dawt ɔf misɛf. So a biliv se lɛ dɛn rest assured se wi go mɔstli bring di trɔfi kam na Sierra Leone. So mi de apil to ɔlman fɔ lɛ dɛn kam into dis spɔt. A de tɛl ɔl di jɔnalist dɛn tɛnki we de tray fɔ promot dis spɔt. Ɛn a lɛk di kɔpreshɔn ɔf di atlit dɛn ɛn di pɔblik. Ɛn a nid mɔ atlit dɛn bak fɔ tren. Nɛva maynd, dɛn de abawt dɛn 60 naw we de tren so. A nid mɔ. So ɛnibɔdi we want fɔ kam tek pat pan dis patikyula, bikɔs we a de tren na tri spɔt naw yu fɔ du, yu fɔ du kabadi, tug of war ɛn mas rɛslin. Bikɔs if yu nɔ fɔtunet ya naw, yu go mɔs fɔtunet ya naw yu go. So a de apil to di pɔblik. Una ebul kɔntakt mi 076 ɔ 088 612570. A lɛk na mi du nɔtin kɔl misɛf. Wans yu want kam into di spɔt, na fri. So a rɛdi. So de a tɛl una ɔl tɛnki. Thank you, sir. Thank you. Good afternoon. Mi na Mr. Harun Koji, mi na Director of Sports na di Ministry of Sports. Wɛl, as wi dɔn witnɛs usay yu dɔn ɔfishali lɔnch dɛn tri spɔt ya, di tug of war, kabadi ɛn mas rɛslin. Wetin dɛn spɔt ya min to di Ministry of Sports? Wɛl, a tink se i jɔs gi di Ministry of Sports in general anɔda daymɛnshɔn bikɔs pipul fokɔs pan spɔt dɛn we pipul dɛn no mɔ, se futbɔl, athletics, baskɛtbɔl. Bɔt dis na spɔt we dɔn kam, a tink se i de ad nyu daymɛnshɔn ɛn nyu layf, ɛn i go ɛp fɔ inkris patisipeshɔn pan spɔt na dis kɔntri. So, as wi dɔn witnɛs usay di lɔnchin dɔn bi, di Ministry of Sports gɛt fɔ put atɛnshɔn into dɛn spɔt dɛn, dɛn nɔ go ivin sɔpɔt di futbɔl ɛn ɔda spɔt dɛn, as yu dɔn se. Well, obviously, I mean, it's amazing because every time, I mean, I'm faced with the mic, people ask me about, "Oh, football, football, football. What about the other sports dɛm?" I think one of the things dɛm we di nyu minista we dɔn kam, we de ɛmfasayz is, i se i no se nɔto futbɔl nɔmɔ de ple na Salon. So if di minista mek da stetmɛnt, i min ɔda spɔt dɛn de we de ple. So a tink se it is incumbent upon the ministry fɔ sɔpɔt dɛn ɔda spɔt dɛn, not only football. Generally, going forward, wetin Sierra Leoneans fɔ ɛkspɛkt frɔm di Ministry of Sports? Wɛl, una go ɛkspɛkt wi sɔpɔt. Yu no, I mean, a de ya so, I mean, fortunately, ɛni stetmɛnt we a mek naw, people will think it's a policy statement. But then again, to some extent, it is, bikɔs di ministri, wi yon rispɔnsibiliti na fɔ sɔpɔt sporting associations ɛn mek spɔt gro na dis kɔntri. Ɛn di onli we wi go du am is we wi gɛt spɔt dɛn lɛkɛ dis we de kam ɔp, wi gi dɛn wi kɔmitmɛnt se wi go sɔpɔt dɛn. Ɛn a no ɛn a biliv se wi go sɔpɔt dis asosieshɔn we dɔn kam so, dɛfinitli. Thank you. Thank you very much. Thank you. Viewers, op yusɛf dɔn ɛnjɔy as yu dɔn si di dɛmɔnstreshɔn we di tug of war dɔn du, ɛn ɔlso di mas rɛslin ɛn ɔlso kabadi. Wɛl, Sierra Network Sport na di onli say we yu go gɛt di ɔpɔtyuniti fɔ si dɛn difrɛn difrɛn spɔtin disiplin dɛn ya na yu dɔstɛp. Ɔntil dɛn, na so a go se tata. Mi yon nem na Sila Kem Takabo, ɛn nɔ fɔgɛt fɔ layk, sɔbskrayb ɛn shia dis vidio. Lɛ i go fa ɛn wayd.